अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya baf bái, gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así. Ami onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyaré házir óiyum. Aijja 5 tarík Januari 2025, aijjar hóbor óilde ze niki Monglur uttore Mog bagir gáñthi ókkolore tuai tuai hámla goredde híinotta ar Mog bagiye ARSA-re murattún saf goijjé buli hoi Mogor midiya ókkolottún legedde híinotta ar ze niki Mog bagiye zulum goríbolla kucíc goredde iín ar Rohingya ókkol Malaysia zaibolla kucíc goredde iínore Malaysiar torfóttun wafes firai diyé de iínor babote hoiyum buli acá gorí. Ziyán niki Mongdur uttore Mog bagiye kobza furafur gorí felaiyé buli hoi elan gorónor baade ze niki Rohingyar zominore Mog bagiye loi felaiyé de yíanolla Rohingya koumor zomin, hók, górbari beggín wafes faibolla Mog bagire dafaibolla buliyóre Rohingya koumottún ze niki nojuwan mujahed ókkol Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA asé, itarar torfóttun coordinate goríyóre endilla ARSA ye Mog bagir gáñthi ókkol goli goliyóre hámla ókkol gorér. Ar endilla goto hailla Januarir 4 taríkka yó házinna becá beci Mog bagi ókkol hótom goijjé. Ziín goto hailla 4 baze Nyainchong buli hoiyóre ziín niki Mongdur uttore fara asé, yíanor murar hañsar mare endilla Mog bagi loiyóre ziín niki ARSA-r mujahed ókkol asé, itarar dormiyani mare dhoóñr uggwá mukabela óiye, ar mukabela íba mare Mog bagir gáñthire ARSA-r torfóttun gír diyóre hámla gorónor zoriya óiye, ar héçe bútore becá beci Mog bagi ókkol zohóm óiye ar moijjé ar kessú dái óiye de yíanor yó hóbor faa giyé. Ar ódode ziyán niki Nyainchong buli hoiyóre zaga yíanor ódode Arakan dhákettún ódode Mog bagir membor ókkol dái de hítarar loi yó mukabela óiye ar híinor mare Januari 2 tarík loi diyóre cúru óiye. Kiyólla yar age ziín niki 1 taríkot, 30 taríkot ziín mukabela ókkol óiye, iínore ARSA-r torfóttun vidiyo só elan goijjé, onora deikkó. Ar híin baade ziín niki oinno zaga ókkolor mare larái ókkol óiye, iínor babote detail ókkol tarattún endilla feñça forde hísabe malumat furafur no der, ziínore elan goittó hoór, iínore gorá zar. Ar ódode Januarir 3 taríkka ziyán niki Mongdur Cheyubiyan buli hoiyóre fara asé de yíanor dháke Mog bagir gáñthi asé de iínore ARSA-r torfóttun endilla gír di hámla gorónor zoriya becá beci Mog bagi mori giyé goi. Ar kessú zohóm óiye ar kessú ARSA-r báiyaindor átor mare dóra háiye de yíanor yó hóbor faa giyé. Ar hítarattún detail or sáte boyan ókkol onorar muúntu házir gorí. Ehá zettót mare Mongdur uttore ARSA-r torfóttun tuai tuaiyóre Mog bagi ókkol saf gorér endilla hálotor mare ar gáñthi ókkolottún Mog bagi ókkol zettót dár goi Mogor ze niki midiyar larái asé de, larái gorédde midiyar through ítarar midiya ókkolor mare lekédde. Arkanor Mongdu town ziyán niki asé, Mongdur uttore Bangladecor dá Bormar border kúñça 45 nombor dá 46 nombor ziín niki asé, iínor dháke endilla murar bútottun táiyore ARSA-r torfóttun endilla Mog bagire hámla ókkol gorér, héen hoiyóre kessú yó hoilé yó, ze niki Mogor midiya asé ítara ARSA-r membor ókkol asé de ítarare tuai tuaiyóre hótom gorér, héen hoiyóre yó leikké. Ar héndilla hótom gorar thaimor mare ARSA dá Mog bagir dormiyani mare larái ókkol óiye buli hoi, komosettún uggwá pablike hoiyé buli hoi, Mogor midiya Nirinjara News or mare leikké de yíanor yó dahá giyé. Ehá zettót mare 1 taríkor mare zibá mukabela óiye, híba mare Mog bagir lac ókkol ARSA-r torfóttun vidiyo só zettót daháiye, tará inkar gorí no fare, iín pablik buli hoi, endilla zoriya tará ARSA moijjé buli hoiyóre, endilla goríyóre elan gorédde, yíanor yó dahá zar. Aró hítara hoódde, ziín niki átiyar dóijje de ARSA, ARSO, ARA ziín niki asé, itará Bangladecór héçake zaga loiyóre Arkanor Búdidong, Mongdo ziín niki zomin asé, iínor mazé góliyoré zulúm ottasari ókkol thaime thaime gorér, eén hoiyóre yó lekér. Ar ehónor thaimor mazé areggúa noiya gurúp zibá niki ANDF, Arkan National Defence Force buli hoiyóre Bangladecór héçake endilla training ókkol der buli hoi, pablik ókkole hoiyé buli hoi lekí. Baade fúañti fúañti Bangladecór héçake ziín niki Ruáingga ókkol átiyar dóijje de ANDF asé, itará alok goríyoré training ókkol dedde zaga ókkol banaiyé, ar Bormar héçake hás goríyoré ziín niki Bormar uttoror Matháinna ziyán niki Bodu Bendula ziyán niki hoó, yíanor mazé yó endilla guli mari mariyoré endilla training ókkol der buli hoi, tarár midiya ókkolor mazé yó lekédde yíanoré yó zana za. Aró ítara hoódde ziín niki átiyar dóijje de baári zítara asé, ítara Mongdo Búdidong ziínor mazé tará aiyóre endilla begosúr ókkolóre dóri dóriyoré thiañ ókkol gunárigar gór ókkol furai der baade endilla kidnap gorér, endilla propaganda udún Mogor ziín niki badda dinna hoibá accíl, iínoré hoór tákidde yíanoré yó dahá zar. Ar endilla zibá niki Niranjana Media asé, itarár torfóttuno híinoré hoór baade zibá niki DMG Media asé, itará yó hás goríyoré dhoilla bodhoilla hoódde híinoré Mogor ziín niki Mog bagiré diyai no fare de hítarar torfóttun hoódde. Eén córom sára ziín niki Mogor media ókkol, Development Media, baade Niranjana, baade Western News, iíne ARSA ye pablikore hoçé maijjé dé, héndilla uggúa Mog, Borma, baade honóggua Borma zati ziín pablik asé, bekosúr asé, átiyar sára asé, itaráre ARSA ye hon thaimor mazé maijjíl dé, héndilla tuáñra no dekí. Tuáñra itará ene marer buli hoiyóre hoór, aró íbaye lekédde, Islamor kanunor mazé pablikore mari no fare, ar héndilla zodi sóiyi Islami kanuni torika loiyóre zadde óite gile kanunor mazé Islamor pablik ziín bekosúr asé itaráre mari no fare, larái mari yó pablik ókkolóre honóttor mazé mari no fare buli hoi Kuranor mazé lekí de asé, eén hoi e Mogor torfóttun lekédde dahá zar. Ar ziín niki ARSA asé, itará Islami kanun mutabek solodde hísabe itará honóggua pablikore Arkanor bútore maijjé dé añára no dekír, iín propaganda ókkol. Endilla córom sára media ziín Mog bagir loiyóre alliance óiyoré asé dé ítarattún endilla bazi ham, misá hóbor, iínoré batfari ziín niki asé, iínoré no lekón sá, sóiyi sóiyi Arkanor mazé ódde mamela iínoré endilla ziín niki report ókkol asé, iínoré añárattún saiyó saçé ókkol asé, iínor babode añára reveal goijjóm, tuáñra zodi sóiyi no lekó dói dekíle, eén hoiyóre yó Mogor torfóttun kessú yó hoódde dahá zar. Yíanolla añára Musolman ziín niki Arkanor bútore así, itará aijjó bedamma no, terrorist no, yíanolla añára ziín niki átiyar dóijji nizor hókolla, nizor zominolla, nizor dórmolla, añárar uore zulúm goijjé dé iínor juab dibolla. Eén hoiyóre yó endilla Ruáingga ókkole hoódde dahá zar. Ehá Mogor torfóttun endilla ARSA re dhoilla bodhoilla attack goríbolla kucíc goré, bana tasdik gín sai sai, baade endilla endilla átiyar gín saile edda beci modern átiyar ARSAr de hísabe tará híinoré matá hái óran ói zargói. Kiyólla hoilé Mog bagiye dóijje de átiyar híine dhílla, ARSA ye dóijje de híine dhílla, baade ARSAr híin loi Bangladecór hókumotor din átiyar dóijje de híin loi dhílla no, Indiyar híin loi dhílla no, Thailandor híin loi dhílla no, Cinar híin loi dhílla no. Yíanolla buliyóre ítara elzam lagaite beca beci muckil ói zargói. Ziín niki ARSAr torfóttun dóijje de átiyar asé, iín óilde beca diya dahá zadde AMD 65, ziín niki rifle asé automatic, iínoré beca diya fosimor decor mazé foila sátot AMD ziín niki 65 asé, iín India, Thailand, China, Lao, Bangladec, Borma, honikkottún átiyar iínoré dahá no za, cúde bana ARSAttú baade. Yar age AMD rifle 65 ziín asé, iínoré, ziyán niki Yurópor dec Hungary asé, yíanottún bair goijjíl de endilla hodún átiyar, iínoré ARSAr báiyaindor bútottún hás goríyoré endilla technology loiyoré expert asé de ítara nize baze banadde. Yíanolla buliyóre Mog bagiye tarár technology mara át di no farer, eén hoiyóre yó lekér. Mog bagiye ziín niki átiyar estemal goré, iín óilde Type 81 ziín asé. Type 81 ziín asé, iínoré Mog bagiré hás goríyoré ziín niki KIA tobbong asé, KIA torfóttun banaiyé dé héndilla hodún átiyar. Ehón Mog bagiye yó Cinar átiyar ehón estemal nogorédde, kiyólla hoilé ítara Cinar gulam boinné hén goibó buli. Kiyólla hoilé e átiyar ziín niki Type 81 ziín asé, iínoré Cinattúno bair goijjé dé dahá no zar, baade Indiattú yó bair goijjé dé dahá no zar, ar tarár fulic ókkole yó dóijje dé dahá no zar. Yiánolla Cinar loi taallukat táile Cinar cista foribó, Indiar loi taallukat táile Indiar cista foribó, baade Japanor loi taallukat táile Japanor cista foribó. Kiyólla, ze dec loi taallukat táibo, hé decor saman kiniyoré endilla hé dec loi gorédde hísabe, ehón KIA hoóde íbaré Mog bagiye banaiyé dé hísabe, KIA r átiyaroré be Mog bagiré besé. Ehón átiyar iínoré KIA, TNLA, MNDAA, baade Mog bagi ziín niki Miyaubai Mahama Abbu asé, itarar torfóttun estemal gorédde dahá zar, ehón ahérottún fore fore KNLA zibá niki Keyinte asé, itarattuno endilla kessú kessú fa zar, ar ziín niki Keyini thaimot asé, itarar átoto endilla átiyar iín Mog bagi zodin asé, baade Type 81 ziín niki átiyar asé iínoré, ziín UWSA o party ókkol asé, itarar torfóttun endilla Cinattún technology loiyoré tara nize baze banai, ar híbaré zibá niki AK-47 asé, iínoré endilla copy goríyoré technology lari endilla type nam di tara nize baze banadde endilla dahá giyé. Ehá ziín niki Mog bagiye kobza goijjé dé zaga híinor mazé Mog bagiye control ful rakíbolla, tara crime ókkol reveal no óibolla, endilla tara net ókkol saf goríyoré bon gorí felaiyé, tara kobza furafur goillé yó network or tower tákile yó. Arkanor hás goríyoré military council e bec adiya net ókkol bon gorí felaiyé, baade phone line ó bon gorí felaiyé, baade endilla Mog bagiye kobza gorónor baade yó Mog bagiye elan gorédde, añárattu security reason loiyoré network toitta bon gorí raká foribó, en hoiyóre yó hoiyé. Ar ehón ziín niki tower ókkol asé, iínor mazé tel dháli no faronor zoriya, machine no solonor zoriya, network endilla bon goijjé, ar fúañti fúañti tara hoódde, añára ehón network kúli no diyum, military council e uottún hámla goríbo de, iínoré hefazot goríbolla security reason loiyoré, phone line odda internet line saf goríyoré bon gorí rakíyum buli hoiyóre, endilla Mog bagir torfóttun public ókkoloré hoiyé de, yiánoré yó Butidongottún uggwá Ruáingaye DVR or mazé hóbor zanai. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítara hás gorí dhoilla bodhoilla technology ókkol endilla udaijja zindigi loiyoré goríbolla kucíc gorédde, héndilla halotor mazé ziín Meyu Keyang asé, yiánoré Ruáingar zomin de hísabe ar zonor átot zaito no dibo, Ruáinga hoóde híine nizor zomin ar zonor no dibo, kiyólla Ruáingattún nizor zominot táki no fari, oinno zominor mazé zaiyóre sára luwa forer, yiánolla nizottún tákibolla zaga nai de hísabe Mogoré dibolla héddur añárattún zomin nai. En hoiyóre Ruáingar nojuwan ókkole hoór, yiánolla añárar zomin añára wafes loiyum, zendilla gorí fari endilla goríyoré, en hoiyóre juab der, kiyólla zattú táke te di fare de, nai de íte nizor yiánoré homazon sóliyoré raká foré. Yiánolla ziín niki Ruáingar lidar bola de ítara nizor zominoré Mog bagiré de félaibolla kucíc gorí, yiánot honóttot ejazot no diyum, en hoi Ruáingar nojuwan ókkole hoódde yiánoré yó dahá za. Ar héndilla Mog bagiye dalali goríyoré beca beci Ruáinga ókkol Malaysia de beçaibo buli hoi beca beci tiañ loi, bot loi héndilla doriyattún bair gorí diyé de beca beci asé. Ehón cíkkalor thaimor mazé héndilla beca beci Ruáinga ókkol ehón doriyar sófor loiyoré oinno decor mazé zargói de. Héçe Malaysiar hañsa hañsa foóñsor goi de híinoré yó Malaysiaye kessúre goittó ejazot dilé yó ar kessúre bair gorí de yiánoré yó dahá zar. Héndilla ziyán niki Malaysiar uttor dhákor Langkawi ziyán niki diya asé, yiánor dháke ziín Malaysia bain goré de doriya asé, yiánor mazé Ruáingar ekkada bot 300 foijjonto Ruáinga áñçaiyóre lizar de héndilla bot ekkadare Malaysiar de niki nebi asé, ítara wafes bair gorí diyé buli hoi Malaysiar torfottún 4 tarík Januari 2025 din elan goijjé de yiánoré yó zana giyé. Ar héndilla bot híinoré ziín niki diya asé híinor uttor dháke ziyán faní 2 mail foijjonto dure cúkkurbaré 3 taríkka házinna lof faiyé baade Malaysiar ziín niki nebi ókkol asé, ítara doitta goríjjil. Baade ziín niki Malaysiar dháke góilla aide Ruáinga híinoré niyalai no diti, bair gorí no diti, tarare endilla hána finar modot ókkol, háibar faní ókkol, endilla sis-bis ókkol modot goijjé buli hoiyóre Malaysiar MMA torfóttun director Muhammad Rosli Abdullah hoóde ibár torfóttun hoiyé de yíanor yó zana giyé. Ar Malaysia hoóde yíane endilla ziín niki sur goríyore bút loiyóre aiyér de hítarar ziín niki lorasora ókkol asé, iínoré bicí security mozbut goríyore sóngore ar fúañti fúañti iínoré sólibolla Thailandor hókumotor zimmadar ókkol loiyó milizuli ham goríbolla ham gorí der. Ar Bormattún ziín niki niyoli aiyér de Ruáingga buli hoiyóre endilla acá gorá za, buzá za de endilla bút ekkadare Longkowi hoóde yían uzu aiyér de endilla foila 190 sózon loi ekkada goille gái, yíanoré honó dhilla toitta golaiyóre laó karere foóñsai diyé, ar ekkada endilla zettót mare goille gái yíanoré no raké, kintu foila aiccé de yíanor mare maiyafuain 68 zon, morotfuain 57 zon, gurafuain 71 zon foijjonto accíl. Ehón ziyán niki asé yíanoré zettót mare ekkada loiyé, ar ekkada zettót aiccé yíanoré añára gosí no faijjum engoi bair gorí diyé buli hoiyóre yó, hoiyé de yíanor yó zana giyé. Ar Malaysiar torfóttun hoódde 2010 ottú loi 2024 foijjonto endilla Malaysiar mare manúic 2089 zon foijjonto goille bút loi sur goríyore, ere bútore 18 zon foijjonto bút golibolla moka diyé de. Baade 2024or November macor baade lotiyóre Malaysiar mare ziín niki Ruáingga refugee ókkol asé, itará Malaysiar mare toitta tákibolla UNHCR ore endilla dorhás goijjé de 1,11,410 zon foijjonto Malaysiar mare refugee card olla buliyóre dorhás goijjé buli hoiyóre endilla Malaysiar UNHCR or report mutabek zana giyé. Ar beca beci Ruáingga ókkol hás goríyore Malaysiar mare ziyól hánar mare beca beci duk far, hítarare eri dibolla Ruáinggar lidar ókkolore, ar Ruáinggar murubbi ókkolore, activist ókkolore, ar Malaysiar mare endilla nizor át ókkol asé de, endilla foriso asé de, hítarare mozlum fuain híinor bafma ókkolor torfóttun dorhás goredde endilla dahá zar, ar híanore fottí din ítara dorhás goríbolla toiyar asé, zetodin foijjonto tarár fuain alga óiyore azadir sáte endilla UNHCR or torfóttun hefazot no gore, etodin foijjonto tará dorhás gorat tákibo buli hoiyóre yó hoódde yíanor yó zana giyé. Añárar Ruáinggar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saité mone hoó de óile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoó de óile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.